ka rak chuah tikah a kan theitu, a kan ngaitu dang upatnak kan pek dih hna. Biadik tiah biahram na thawk caah bia ka chim tikah hin kei ka biachim hi ratum a lo tawn i mah ka kha ratum rilh li a rilh sual hoi na si ahcun a donh zia tu rak thiam u ti kha master bik ah nawl kan duh hna. Zeihmanh biachimnak caan na ka pek lo caah ka thawk colh lai. Pakhatnak ah ruah lo pin bia na ka hal i nan theih awk cu Hakha nan runvennak ca dingah a rungvengmi vialte le a rungvengmi lawng si loin bawmhchanhnak a tuahmi vialte Hakha khua khuasami vialte Hakha ram a dawmi vialte miphun Laimi a dawmi vialte upatnak kan pek hna. Hakha Rungtlang Authawng nan rim hi a hmui lo i a tler. Makha a sau pah cang. Asinatein zei ruang ah dah mai milh hau tiang in nan um? Nan sual kan ti hna lo, sual lo ka ti lo. Atu ah Chin Post nih ṭha tein Hakha kan u kan nau hna cu Rangoon ah inn hoi hna an i cawk tiah an in ti hna tikah nan mai milhmi kha a za lo. Inn nan cawk a si si ahcun ṭaih nambat um lai, minung an um lai. Bawri in khuh khawh si lo. Cucaah cun mah pa kha zeicahdah bia nan hal lo? Mah tiang a chim cang a si si ahcun Chin Post kha ahodah kan si i zei bantuk ṭaih nambat dah si, khoika dah um timi kha nan hal bak awk a si. Mah nan hal dih hnu ah minung pakhat lawng hmanh aan ti hna lo khah. Minung tampi aan ti hna. Minung tampi nan si si ahcun pakhat aan hal hna ah za. Pakhat nan theih i nan i hlai khawh a si si ahcun ka fale ka nau le a caan a si lo. Mah he cun aa pehtlai in kan chimh hna lai. Keimah hi 1971 kum ah thong an ka thlak i biaceihnak zung ah Falam ah an ka kalpi. An ka kalpi tikah a herh tukmi um tiah bia an ka ceih lio ah ṭia duci pa an auh i a va kal kar ah a thli den ka tho i a ca ka zoh tikah taza a ka cuaitu pa kha ka hawipa rak si. Mah ca cun nihin ah khan nan lang lo na tein nikhat khat ah nan hawipa nih an phuan hna lai i nan hawipa kha nangmah zuartu si te lai kha philh hlah. Mah te kha chim ka duh. Number one, nan ka hal caah pahnihnak ah raldohnak chungah khan kan hmuhmi hna phun thum nan um. Phun khat ram a daw taktakmi nan si. Phun hnihnak zei tuah hngalh lo awkah a ummi nan si. Pathumnak hawikom zeidah hnga timi ngiatthlai duh nan si. Zei si hmanh ah miphun dawtnak ruangah nan um cang caah miphun aiawhtu nan simi kha philh hlah u. Mah kha mah vial khan na za lai maw? A sau sual lai. Na vun i ralring tuk hoi. Zalong tein tuzan ah kan hlasa tu zong um lo. Cunin ṭhutpi ko tu dang zong kan in ngei lo. Kanmah pahnih bak kan si zalong tein kan ti. Ah, si. Ka hal duhmi kha mah nih khan a kheng ma kheng hlah. Si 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 a khen a khen a khen. A khen. I a si na vun chimmi te pawl kha i silnalhnak kong tete he pehtlai zong khan keimah nih a herh si le ka vun chap te lai i. A si ahcun Halkha CDF kong kha kan vun chim rih ko lai i. Halkha CDF nih hin aa hmaithlakmi cu phunglam ṭha tein policy ṭha tein a ngeih dih. Cunin vawlei zei kan ti lai fimthiamnak lei siseh ngandamnak lei siseh cun police department ti pawl ram pakhat uknak pakhat hruainak pakhat a kalpi ding ah hin tlamtling tein an ngeihmi hi cu a va za lai lo natein atu kanmah nih kan hmuh ning atu kal ning a za ngai te kan ruah. Natein cu chung ah cun tah nangmah nih hihi kan tuahmi vialte ah hin Halkha dirhkamh ding ah a dirmi a si caah a pakhatnak bik ah a hmaithakmi cu a pakhatnak bik ah Halkha hi ka himter lai i ka dirhkamh lai i ka ven lai tiah a hmaithaknak pakhat si. Cun a pahnihnak ah Halkha a dih in Chinram chungah ka si khawh chungin CDF Hakha nih kaa tel lai i rianṭuannak ka ngei lai ti kha amah nih aa hmaithlaknak pahnihnak si. Cun aa vun i hmaithlak ṭhanmi pathumnak cu Lai Tlang Chinram chungah kan cawlcangh ning a tlin cang i zeimawzat kan thazaang zong a ṭhawn cang i teinak Bawipa nih a kan pek si ahcun a herh ahcun rawn zongah kan ṭum lai i ral kan do lai, ral kan dohpi hna lai timi kha an hmaithlakmi si. I ka bia cu a vun fiang ko lai ti ka ruah. Cucu an cawlcanghnak vialte ah tuni na hmuh ni ah CDF Halkha hruaitu hna le kan ralkap hna ṭuanvo ngeitu hna nih hin an tlinh maw? Pakhat. An tlinh lonak an tlinh lo. An tlinh lonak zei ruang dah kha cu an chanbau. Hi zawn ahcun ti doh hin ti ding si ti chim awk ta si le pakhat. Cun a pahnihnak ah atunai i ka vun chimmi pakhat doh i ngandamnak lei fimthiamnak lei an tuahmi tete a phichuak tete zong hi zeimawzat cu a um. I nangmah nih CDF Halkha kong he theih ding na duhmi a um a si ahcun tuzan zong ah biahalnak kan tuah ve law keimah nih lehnak nawl ka ngeihmi tiang le cunin keimah nih ka theihmi tiang cu leh khawh kan zuam ve lai timi kha bia ka vun i denh cia i cucu kan kal ciami chung i tunai i felfai lonak kong na vun chim kan i lawm. Atu tah atu i kan kal cuahmah mi kan i hmaithlakmi kan policy kan ti lai ma hi tah nangmah nih na kan hmuh piak ve ning ah a ṭha ko na ti maw? Hakha tiang lawng hi nan rian si na ti maw salong le Chinram chung zong hin nan i thlak ve ko ding dah si timi te kha vun kan chim kho law kan duh ko. Talo cung ka lo. Na ka halmi bia chungah khan a donghnak bik te lawnglawng kha leh a phu. Zeicah ka ti si ahcun nan policy zei si ka hngalh lo in zeitindah a ṭha le chia kan chimh khawh hna lai. Nan policy ka hngal lo. Sihmanhsehlaw keimah nih kan duhpiakmi hna cu nihin hi ralkap uknak kan si lo. Cun nanmah bantuk hriam a tlaimi hna kha Mirang nih cun combatant an ti hna. Laiholh in paltan ralkap ti rak si. Nan thei bal maw? He kha Laica zong in a um ko. Paltan ralkap timi cu cozah nih a ui laka fu le va kal i training ṭha tein pek i kalmi nan si lo. Ram a daw i si khawh chung i a ṭangmi minung nan si. Mah hnu ah khan a herh ahcun ralkap ah nan tla te lai. Ralkap cu army ti si. Nanmah bantuk cu pal, paltan ralkap ti si. Kha a dang deuh kha mu. Nan dirhmun zong aa lo lai lo. Cun mah ah khan nanmah kong si lo mipi cah ka duh hna. Cucu zeidah si ka ti si ahcun raltuk lio ah le democracy kan panh caah democracy le raltuk lio hi zeitik hmanh aa lo lo. Kan fale kha an ṭam caan um lai, an hal caan a um lai, khuasual an tuah caan zong um lai. Mah kha Mirang nih maneuvering an ti. Ral an tuk tikah an hnorsuanmi, an kal an um pah ah an banh sual Lai holh li kan chim si ahcun zoṭet phun zong khi um ko lai. Kha Lai holh in zoṭet ka ti kha mu. Mah kha bantuk phun kha um lai tikah mipi zong nih nan ngaihthiam hna hau. Nanmah ralkap zong nan i ralrin a hau. Cucaah nan dir khawh nakhnga ding ah le mipi nih kanmah vengtu an si ti an in hngalh khawh nakhnga ding ah nanmah kha mipi nih ṭih loin mipi nih bochanmi si i zuam u. Cu ve bantukin nanmah zong kha mipi nih ral zoh in in zoh hna hlah seh law kanmah rungvengtu an si tiah zei bia paoh in chim ngam hna seh. Ma cu dirhmun cun nan um a hau. Mipi le nanmah kha nan i chawnhbiak khawh lo ahcun kan pahnih in kan tla veve. Nanmah rianṭuanmi zong a chuak lai lo i mipi ca zongah a ṭhathnem lo tikah cun chun caheu le cangchim ti kan tla lai. Cu ruangah mipi le nanmah kha naih tein um u. Ka bia sau deuh sual ahcun ka ngaithiam u. Nan ralbawipa nih a chimmi kha pakhat te ka vun in chimh hna lai. Bia a chimmi a hnu ah khan kan rak thawkka ah hin mipi nih hin an rak kan bochan ngai. Atu ahcun cozah lei ah an i kawp chin thluahmah tiah a chim nan theih ve ko lai. Makha a langpala tin kan ruahpiakmi hna cu hawikomh ah nan chambau. Organization nan bau. Zei ruang ah dah cozah nan duh lo an in hngalh hna, ramtang ah nan um an in hngalh hna. Nanmah sin tu i kop lo i cozah lei sin ah an hoihmi kan theih ahcun kan ngaih a chia bak. Mah caah khan nanmah nih nan ṭhithruai hna nak ah nan policy kha aa ruang tein nan umter a hau. Aho paoh ah sifak pa sin zongah mirum pa sin zongah minung cu mithmai ṭha cu nan hei pek deuh ko hna zongah si hmanhsehlaw nan phung nan policy kha aa khah dih bak a hau. Cun a lang i ka theihmi thil ka lung aa rem lo ngaimi cu a lu in a taw ah a ṭummi si loin a taw in a lu ah a kaimi si kan duh caah khuate ah khuabawi nan chiahmi hna kha zei ruang ah dah nan raifal men tluk hmanh in an si lo. Ralkap meithal he aa tlaihmi tu ziah an ṭih deuh hna. Khuate khuabawi kha a um phung ah atu bantuk caan ah khan bokhat he rengkhat in nan chiah hna lai i senthum lin a tanglei kha bawmh an hal khawh hna lai. Nan ralkap hna nih khuabawi an upat hna lawng ah nan khuabawi kha mipi nih an upat hna lai. Mipi sin i an upat tikah rian a ṭuan khawh tikah nan ca rian ṭuan kho lai. Nan raifal men hmanh a tluk lo a si si ahcun zeitin in dah rian a ṭuan khawh lai? Mah ca cun pakhat le pakhat i upat u, pakhat le pakhat i zawnruat u, pakhat le pakhat i ṭih hlah u, pakhat le pakhat tlak tein khua sa u. Pahnihnak, atu bantuk nanmah bantuk hriam nan tlaih lio ah khan phunghram le policy tampi a herh lo. Nan suai len zongah nan hman lo ahcun catlap tlung lawng hi ṭhat kha a biapi lo. A biapi bik a herhmi cu a si kun lo ahcun khuate in, khuapi in, a sang in, a ram in Chinland government pi khi hei derh kho usilaw Kawl upadi chungah a chambau bik cemmi cu zei bantuk sualnak paoh ah nukhirh zohṭhannak phung ser khawh siseh tiah ti u law ahodah a sual ngam lai? Mah phung kha nan ngei lo khah. Ahohmanh an ngei lo. Chinland zong an ngei lo. Kanmah kan Kawl upadi ahcun 2008 constitution i a ṭha lo bik cemmi, ṭih a nung bik cemmi cu a dih ciami sualnak ruangah hnukhiar in phung tuahnak nawl um hlah seh an ti ruangah a duh paoh an sualnak si. Philh hlah u. Mah caah mah pahnih te kha cah kaan duh hna. Kha ka bia sau tuk sual lai. Sau lo sau lo. Siseh. Ah, a ṭha tuk. Kan vun halmi leng pin mipi sin zong ah na vun kan cah piak kan i lawm. Hi tuzan ah hin kan u vancung pa Pu Cung Hnin nih a chimmi hi